הייבן אן די זיבעטע פרק מיט א פרישקייט, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בר' חנא זכרי' עליו השלום, דף קב עמוד ב'. So די פריערדיגע פרק האט מען גערעדט וועגן פארקויפן פעלדער, what's included, what's not included, די פערדע פרק ביי די סוף האט מען גערעדט וועגן דעם. So די משנה גייט זיך רעדן דא ווען מען פארקויפט א שטיקעלע קרקע at a certain amount, לאמיר אנכאפן די שיעור, די size א בית כור, ס'איז 30 סאה, right? און וואסערע quality דארף מען include ן, what's included אין די sale, what's not included אין די sale. Now, טאמער די מוכר, די משנה גייט זיך רעדן ווען די לוקח האט נישט געקויפט פון די מוכר א special designated בית כור, נאר ער האט לאמיר זאגן 100 acre, און ער זאגט איך גיי דיך געבן א בית כור פון 30 סאה פון די 100 acre. So די שאלה what's included אין די sale, what's not included. Now אויב די מוכר האט אים געוויזן א designated בית כור און זאגט איך גיי דיך דאס פארקויפן and he agreed, דער מוכר האט געזאגט ער גייט עס געבן אזוי ווי ס'איז, דער לוקח האט עס געזען, whatever they agreed on, די sale איז final and it's finished. Now אויב האט אים נישט געוויזן די קרקע, נאר האט אים פארקויפט א קרקע פון א בית כור, גייט אים געבן די קרקע אזוי ווי ס'איז. דא גייט זיין די שאלה, ער האט דא צוגעלייגט א ווארט עפר, בית כור עפר, which by definition מיינט א פעלד פון א בית כור וואס מען קען איינזייען, וואס מען גייט קענען האבן פרישע פירות דערפון. So האומר לחבירו בית כור עפר אני מוכר לך, איך פארקויף דיך א בית כור עפר וואס איך גיי קען איינפלאנצן דארטן. Now והיו שם נקעים, ס'איז געווען אזעלכע גריבן, ditches, אין די ערד, עמוקים עשרה טפחים, א significant ditch, א significant טיפקייט, טיף 10 טפחים, אדער א בערגל, או סלעים גבוהין עשרה טפחים, א בערגל וואס איז הויעך 10 טפחים, איז די הלכה אינן נמדדין עמה, זיי ווערן נישט included אין די sale פון די קרקע, נאר מען קוקט עס אן אזוי ווי א separate בית כור, separate, אפגעטיילט פון די גרויסע שטיקל די קרקע וואס ער האט געגעבן. Now if these ditches אדער די hills זענען געווען פחות מכאן, ווייניגער ווי 10 טפחים הויעך אדער נידריג, נמדדין עמה, איז עס included אין די sale און דער מוכר דארף נישט געבן קיין אנדערע שטיקעלע קרקע אנשטאטס דעם. ואם אמר לו כבית כור עפר, מיט א כף הדמיון בערך, איז אפילו היו שם נקעים עמוקים יותר מעשרה טפחים, טאמער ס'איז געווען טיפער ווי 10 טפחים, או סלעים גבוהין יותר מעשרה טפחים העכער פון 10 טפחים, הרי אלו נמדדין עמה, איז עס included אין די sale. די עקסטרע כף מיינט בערך, כחצות, כרעזי, קלינטאן, right, די אלע זאכן בערך, ס'הייסט, ס'איז אביסל מער, נישט קיין חילוק טאמער ס'איז מיט שטיינער, מיט ערד, נישט קיין חילוק וואס ס'איז, it's good enough. תנן התם, האבן געלערנט א משנה מסכת ערכין. המקדיש שדהו, איינער איז מקדיש זיין פעלד, א שדה אחוזה, בשנת היובל, בשנת היובל מיינט, בשעת גאנץ כלל ישראל איז דארט געווען ווען די הלכות יובל זענען אנגעגאנגען. So איז דא א special הלכה ביי א שדה אחוזה, ווען דו קומסט עס אויסלייזן, איז נותן לו לבית זרע חומר שעורים, פאר יעדע שטח וואס מען קען איינפלאנצן דארטן א חומר שעורים, so א חומר שעורים איז די זעלבע שיעור really אזוי ווי א כור, די תרגום אויף די ווארט חומר זאגט כור, so ס'איז די זעלבע שיעור, נאר היות מ'רעדט דא וועגן א שדה אחוזה וואס שטייט אין די תורה, נוצט מען די לשון פון די תורה די חומר as well. So ממילא איז דא א flat rate, ס'איז נישטא די rate די going market value פון די שטיקעלע קרקע, נאר מ'קוקט אן, די תורה האט געזאגט 50 שקל כסף, that's it וואס איך גיי גייסט באצאלן פאר א שדה אחוזה וואס איז די size פון א בית כור. א שדה אחוזה וואס מ'האט מקדיש געווען פאר די בדק הבית פון די בית המקדש, קען מען נישט אויסלייזן based on די appraisal וואס די surveyor גייט געבן א appraisal, נאר וואס נעמסטו א set price אין די תורה, וויפיל יאר, according צו די יארן, וויפיל יאר ס'נאך דא ביז יובל, אזויפיל גייט מען געבן. So 50 שקל גייט זיין פאר 49 years, so פדיון אין, בקיצור דארט א סלע, סלע א פדיון, א מטבע מיט א קליינע פיצי מטבע, bottom line פאר די גאנצע 49 יאר איז עס 50 מטבעות. היו שם נקעים עמוקים עשרה טפחים, דאן איז געווען ditches טיף 10 טפחים, או סלעים גבוהין עשרה טפחים, אדער בערגלעך הויעך 10 טפחים, קג עמוד א', אינן נמדדין עמה ווערט עס נישט included אין די sale פון די פעלד, זיי זענען זיך נישט מצטרף צו די rest פון די פעלד ס'זאל זיין part פון די חומר שעורים, און ס'זאל זיין 50 שקל כסף. און טאמער איז געווען פחות מכאן, ווייניגער פון 10, אדער ווייניגער פון 10 הויעך, נמדדין עמה איז עס יא included און עס גייט אריין אין די פרייז. אזוי שטייט דארטן אין די משנה. זאגט די גמרא ואמאי, פארוואס ווען ס'איז הויעך אדער טיף 10 גייט עס נישט included אין די sale, even though ס'איז אזוי טיף און ס'איז נישט מצטרף מיט די rest פון די פעלד, זאל זיין, okay גיי זאגן ס'איז א separate entity, you gonna give it a separate EIN number, א separate social security number, אבער נאכאלץ, ליקדושי באנפין נפשיה, זאל עס האבן א separate דין פון א שדה אחוזה, און pro rata זאל מען אים טשארדזשען פאר די 50 according צו די size פון די פעלד, אויב א חומר שעורים איז 50, לאמיר זאגן ס'איז א פופציגסטל פון דעם, וועט עס זיין א פופציגסטל פון די פרייז, according to that, אבער ס'זאל האבן א separate דין based based אויף די, מ'זאל עס נישט אנקוקן ווי די פרייז פון די גאס, נאר מ'זאל עס געבן אויף די regular פרייז. נאר וכי תימא וועסטו וועלן זאגן, כיוון דלא הוי בית כור היות ס'איז נישט גרויס א שיעור פון א בית כור, לא קדשא איז נישטא די גאנצע דין פון שדה אחוזה, קען זיין ס'דא א מינימום פאר די דין פון א בית פון א שדה אחוזה ס'זאל זיין די size פון א בית כור, און טאמער נישט גייט עס גיין according צו די value פון די going market, ס'קען נישט זיין, ווייל והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא ווען מ'רעדט וועגן אויסלייזן א שדה אחוזה וואס מ'האט מקדיש געווען, שטייט די ווארט אין פסוק שדה, ס'איז א איבריגע ווארט, שטייט אין פסוק ואם גאל יגאל את השדה המקדיש אותו, נאר מה תלמוד לומר, לכאורה וואלט געקענט שטיין דעם פסוק אן די ווארט שדה, ס'וואלט געקענט שטיין ואם גאל יגאל המקדיש אותו, און ס'וואלט גארנישט געפעלט. פארוואס דען שטייט די ווארט שדה? לפי שנאמר ווייל ס'שטייט אנהייב פסוק והיה ערכך די value פון די פעלד, זרע לפי זרעו, זרע חומר שעורים בחמישים שקל כסף, אויב אזוי פון די פסוק איין ווייס איך נאר די פרייז פון חמישים שקל כסף פאר חומר שעורים גייט אן, אלא שהקדיש בענין זה, האסט מקדיש געווען א גאנצע בית חומר, א גאנצע set פון א פון א סאה, דעמאלס איז דא די שיעור פון חמישים שקל כסף. מנין לרבות אז ס'איז אויך דא אפילו אויב ס'איז א קלענערע פעלד, לתך וואס איז א קלענערע שיעור פון א בית כור, וחצי לתך א האלבע לתך, סאה, אדער תרקב, תרקב האבן געשמועסט איז דריי, right? תר וקב, תרי וקב, דריי סאה, וחצי תרקב, האלב פון דריי, which is one and a half. וויאזוי ווייסטו אז ס'איז אויך דא די שיעור? תלמוד לומר שדה, מכל מקום, נישט קיין חילוק ווי גרויס די פעלד איז, איז נאך אלץ דא די שיעור פון חמישים שקל כסף פאר די חומר שעורים. אויב אזוי קענסטו נישט מחלק זיין אז ס'דא א מינימום, דאמאלס פארוואס ווען ס'איז טיף 10 טפחים אדער מער איז עס נישט included אין חמישים שקל כסף פאר די חומר שעורים, מ'זאל עס אויסלייזן pro-rata? אמר רב עוקבא בר חמא, הכא דא אין די משנה רעדט ווען מ'רעדט וועגן די וואס איז מקדיש א שדה אחוזה רעדט זיך בנקעים מלאים מים, די ditches זענען פול מיט וואסער עסקינן, דלאו בני זריעה נינהו מ'קען נישט דארטן איינפלאנצן, און ממילא אז מ'קען נישט דארטן איינפלאנצן קען מען נישט איינצאלן based אויף די פרייז פון חמישים שקל כסף פאר א חומר, נאר מ'דארף גיין according to די market value, היות זיי זענען נישט קיין בני זריעה מ'קען נישט דארטן איינפלאנצן, הייסט עס נישט קיין בית זרע, ממילא האט עס נישט די שיעורים פון די חמישים שקל כסף פאר א כור, ממילא גייט מען עס אויסלייזן according to די market value. למה עס אויסנעמען בית כור עפר? ווייל די פסוק זאגט זרע און מען קען נישט דא איינפלאנצן. היות מען קען נישט דא איינפלאנצן, קענסטו, האט עס נישט קיין דין פון זרע, האט עס נישט די שיעור. זאגט די גמרא דייקא נמי, איך וועל דיר ברענגען א ראיה פון די משנה, מ'איז מדייק אין די משנה וועט מען זען דקתני דומיא דסלעים, די נקעים, די ditches זענען מיט די שטיינער זענען אזוי ווי אויף די זעלבע level, just like שטיינער קענסטו נישט איינזייען, די זעלבע זאך מיט די נקעים קענסטו אויך נישט איינזייען ווייל זיי זענען פול מיט וואסער, שמע מינה האסטו טאקע א גוטע ראיה פון די משנה אזוי ווי רב עוקבא האט געזאגט. זאגט די גמרא, אי הכי אויב אזוי אז מען רעדט וועגן די נקעים, די ditches זענען מלאים מים, מען קען נישט דארטן איינזייען, אפילו פחות מכאן, אפילו אויב ס'איז ווייניגער פון 10 טפחים, נמי וואלט מען אויך געדארפט ממעט זיין וועגן די שיעור. אויב די פראבלעם איז מען קען נישט איינזייען, אפילו ס'איז נאר 8 טפחים טיף קען מען אויך נישט איינזייען. פארוואס זאגט די משנה די פראבלעם איז נאר טאמער ס'איז טיף 10? זאגט די גמרא, ווען ס'איז ווייניגער ווי 10, הני נגעני דארעא מיקרי, די סארט ditches זענען אזוי קליין, they're considered like a crack in the ground, ס'איז part פון די פעלד, ס'איז נארמאל פאר א פעלד זאל נישט זיין perfectly straight, און ממילא די קליינע זענען נישט גערעכנט אזוי ווי א הפסק אזוי ווי א separate זאך, נאר וואס דען שידרי דארעא מיקרי, זיי ווערן אנגערופן אזוי ווי די רוקן, א בערגל פון די קרקע איז א נארמאלע זאך, מען נעמט אן ווען מען קויפט א שטיקל, אזוי ווי מען האט געהאט ביי פרוכט, that is a certain amount of garbage that gets included in the sale, די זעלבע זאך ווען דו קויפסט א פעלד, ס'איז א percentage פון די פעלד וואס ווערט נישט, וואס איז נישט ראוי לזריעה, און ס'איז נאך אלץ part פון די sale. היות די שטיינער, די ditches האבן נישט קיין נאמען פאר זיך אליינס זענען זיי בטל צו די פעלד, די עיקר פעלד קען מען יא איינזייען, הייסט עס נאך אלץ די גאנצע פעלד א בית זרע, און די חלק ווערט included אין די sale as part of the sale. קומט אויס שטייט דא קלאר אין די משנה אז כדי ס'זאל נישט זיין included אין די שיעור פון זרע חומר שעורים דארף זיין צוויי תנאים, number one ס'זאל זיין טיף 10 טפחים, number two ס'זאל זיין פול מיט וואסער. so די גמרא accepts אז די משנה אין ערכין רעדט זיך ביי א שדה אחוזה וואס איז פול די ditches זענען פול מיט וואסער און מ'קען נישט דארטן איינזייען. זאגט די גמרא הכא ביי אונז אין די משנה דא אין מסכת בבא בתרא, מאי ווי אזוי רעדט זיך אונזער משנה ווען מ'גייט אפמעזשערען די בית כור וואס מען פארקויפט דא, וואס גייט זיין די הלכה ווען דו רעכנסט אויס דא די נקעים זענען טיף 10 טפחים, they're not included אין די בית כור, מיינט עס דווקא אז ס'איז פול מיט וואסער, אדער אפילו אויב די גריבער זענען ליידיג without anything inside? so אמר רב פפא, האט רב פפא געזאגט, אף על פי שאין מלאים מים, even though די גריבלעך זענען נישט פול פון וואסער so really זענען זיי ראוי דארטן איינצוזייען, זענען זיי נאך אלץ נישט included אין די sale צוזאמען מיט די פעלד. מאי טעמא? ווייל אדם רוצה שיתן מעותיו במקום אחד, א מענטש וויל ער זאל, אין אדם רוצה שיתן מעותיו, א מענטש וויל נישט געבן זיין געלט במקום אחד, officially אויף איין property, ויראו לו כשניים ושלושה מקומות, ס'זאל זיין different levels און מ'זאל נישט קענען אקערן אויף איין פעלד. נאר ממילא ווען ס'איז דא א פול מיט לעכער, טיפע לעכער, אפילו מ'קען דארטן איינזייען, ס'איז א גרויסע טירחה אראפצוגיין דארטן אין יעדע ditch און דארטן איינזייען. היות דער מוכר ווייסט אויך אז דער buyer האט עס געקויפט מיטן חשבון צו פלאנצן אזוי ווי איין פעלד נישט אזוי ווי צוויי, ער האט נישט אויסגערעדט בפירוש אז דאס איז included אין די sale און דו ביסט מסכים אויף דעם, ממילא דארף ער אים געבן א פעלד וואס איז leveled וואס איז אינגאנצן איינס. אזוי ווי איינער גייט advertise ן איך האב א acre צו פארקויפן, און דער מענטש swipe ט די credit card, ער קומט אן למעשה זעט ער א פערטל acre איז אין די קעטסקילס, א פערטל איז אין לעיקוואוד, א פערטל איז אין מאנסי, א פערטל אין בארא פארק, that's not a normal sale, א מענטש קויפט א פעלד וויל האבן די גאנצע פעלד ביי זיך אויף איין פלאץ, נישט ס'זאל זיין אינגאנצן אויסגעשפרייט. מתקיף לה רבינא האט רבינא געפרעגט א קשיא אויף דעם, קען מען דען זאגן אז די משנה רעדט זיך אפילו ווען ס'איז דא ליידיגע גריבער, והא דומיא דסלעים קתני, ס'שטייט די די נקעים די די גריבלעך זענען equal און parallel צוזאמען אין איין אטעם געלערנט געווארן צוזאמען מיט די שטיינער. מה סלעים די actual שטיין דלאו בני זריעה נינהו מ'קען נישט איינפלאנצן מיט א שטיין אויף א שטיין עס קען נישט ארויס קען גארנישט וואקסן דארטן אויב אזוי אף הני נמי די גריבלעך דלאו בני זריעה נינהו לכאורה רעדט מען וועגן אזעלכע סארט גריבלעך וואס מ'קען נישט וואקסן דארטן קיין זאכן לכאורה איז די reason ווייל זיי זענען פול מיט וואסער and that's the reason פארוואס די נקעים זענען נישט פארקויפט צוזאמען מיט די רעסט פון די פעלד, ווייל מ'קען נישט דארטן איינפלאנצן. אבער אין הכי נמי, טאמער ס'וועט זיין ליידיגע נקעים, גריבער וואס מ'קען איינזייען, קען זיין ס'ווערט יא included אין די פעלד, נישט אזוי ווי רב פפא האט געענטפערט. זאגט די גמרא, כי קתני דומיא דסלעים, ווען די משנה כאפט אן נקעים צוזאמען מיט סלעים, איז נישט across the board אלעמאל ווען ס'איז זייער זייער טיף. נאר וואס דען, אפחות מכאן, מ'רעדט דווקא ווען ס'איז ווייניגער ווי 10 טפחים. so די משנה רעדט טאקע וועגן די גריבער וואס זענען פול מיט וואסער. אבער ער וויל אונז נאר לאזן הערן די הלכה אז אויב ס'איז ווייניגער ווי 10 טפחים ווערט עס פארקויפט צוזאמען מיט די פעלד even though זיי זענען פול מיט וואסער מ'קען נישט דארטן איינזייען, ווייל על כל פנים ס'איז אזוי קליין ווערט עס נאך בטל פאר די פעלד. טאמער זענען די נקעים טיף 10 טפחים אדער מער גייען זיי קיינמאל נישט ווערן פארקויפט צוזאמען מיט די פעלד אפילו זיי זענען ליידיג און אפילו מ'קען דארטן איינזייען. פארוואס? ווייל אויב ס'איז אזוי טיף הייסט עס א separate רשות און א מענטש וויל נישט א פעלד וואס איז אויף צוויי דריי פלעצער, אזוי ווי רב פפא האט מסביר געווען, so די פראבלעם פון האבן א separate פעלד איז נאר ווען ס'איז טיף 10 טפחים, אז ס'איז נישט קיין טיף קיין 10 טפחים ווערט עס בטל צו די פעלד חוץ טאמער ס'איז פול מיט וואסער. קומט אויס לגבי מקח און ממכר איז דא איין נקודה וואס מ'זוכט, איז דאס included אין די מכירה אדער די מוכר דארף עס משלים זיין פון א צווייטע פלאץ in order the sale should be final. Now, אויב ס'איז טיפער אדער העכער פון 10, איז נישט קיין נפקא מינה טאמער ס'איז ראוי לזריעה אדער ס'איז נישט ראוי לזריעה, סיי טאמער ס'איז טיף 10 איז עס נישט included אין די sale אפילו מ'וואלט געקענט איינפלאנצן. טאמער ס'איז ווייניגער ווי 10 איז עס included אין די פעלד אפילו ווען ס'איז פול מיט וואסער און מ'קען גארנישט איינפלאנצן דארטן. פארוואס נישט? ווייל ס'איז נישט included, מ'קען גארנישט טון דערמיט, ס'איז בטל צו די פעלד, אבער מילא אפילו ס'איז פול מיט וואסער איז נאך אלץ part פון די sale. Correct, so ווערט עס בטל צו די פעלד, טאמער ס'איז נישט טיף קיין 10 ווערט עס בטל צו די רעסט פון די פעלד. דאס איז part of די פעלד, ס'איז נארמאל א חלק פון די פעלד זאל זיין שוואכע סחורה, ממילא איז עס נישט קיין מקח טעות. ווייל מ'רעדט דא וועגן וואסער אין די פעלד, אפאר יאר צוריק איז געווען איז נולד געווארן א גרויסע שערוריה וואס די עולם איז געווען זייער busy, די אריזאנע ווייץ. Right, די רבי אהרן פון מאנרא, סאטמאר רבי פון מאנרא איז very pro, פארשידענע אנדערע קהילות זענען געגאנגען מיט דעם, אנדערע פארשטייט זיך זענען געגאנגען against דעם, אבער וואס איז געווען די שערוריה, what was the problem? What? יא, אמת, דאס איז די רעגולער, מ'ווייסט, מ'האט דורכגעטון א סוגיא אזוי ווי ס'דארף זיין מיט א קלארקייט, so די פראבלעם מיט דעם איז, ווען מ'פלאנצט איין תבואה אין א רעגולער פעלד, היות זיי זענען almost ripe, קומט אראפ די רעגן, און ס'קען קאליע ווערן, ס'קען ווערן חמצ'דיג, און כדי מ'זאל נישט נכשל ווערן מיט דעם, שניידט מען עס אפ ווען ס'איז נאך אביסל גרין, when it's not fully fully ripe, אזוי שניידט מען עס אפ. אויב אזוי, היות ס'איז נאכנישט fully ripe, קען עס נאכנישט ווערן קיין חמץ, אבער די פראבלעם מיט דעם איז, אז היות ס'איז נאך גרין מיינט אז ס'איז נאך פייכט, ס'איז נאך דא juice אין דעם, ווערט עס זייער שנעל קאליע, און אויך זיי קענען ווייטער sprout ן, ס'האט sprouts ווייטער, קען עס נאך ווערן חמץ. ס'איז נאך איינע פון די סימנים פון חמץ, פון חימוץ, איז ווען די sprouts וואקסן ארויס. So אין אריזאנע, היות ס'איז נישטא קיין רעגן דארטן, קען מען עס שניידן אינגאנצן ווען ס'איז אינגאנצן פערטיג, מ'לאזט עס ליגן אין די ערד, אויף די ערד, ביז ס'איז fully fully ripened, און ממילא ס'איז אינגאנצן אויסגעטריקנט קען מען עס שניידן אן קיין פראבלעם פון מוציא מחות, ס'איז נישטא די sprouts נאכן שניידן, און ממילא it's not a problem, מ'טוט נאך אלץ אזוי, ס'ווערט מער און מער accepted, כ'האב געהאט איין יאר מצות פון דארט, pretty tasty, pretty good, no issue whatsoever. Now, די מערערים די וואס האבן געהאט problems דערמיט האבן געזאגט אז איינע פון די טענות איז געווען אז כדי ס'זאל וואקסן אין אריזאנע saturate מען די ground מיט אזויפיל וואסער אז ס'דא אפאר inches וואסער above ground. דאס הייסט, חוץ פון וואס זאפט זיך איין אין די טרוקענע אריזאנע desert, לייגט מען נאך צו אפאר inches פון וואסער, און די ווען דאס הייבט אן וואקסן, ווען די ווייץ הייבט אן וואקסן, it has to push its way through the water. So היות ס'איז דא אין וואסער איז דא זאלץ, די זאלץ גייט אריין אין די ווייץ, ווען מען מאכט מצות דערפון איז דא זאלץ אין די מצה. That's one of the benefits, correct. דאס איז איינע פון די reasons וואס מען האט מתיר געווען. און ס'שטייט אין שולחן ערוך אז זאלץ קען גורם זיין חימוץ. ממילא that's the reason why they knocked it. They use ocean water? Whatever they use, water has a certain, ocean water האט אסאך זאלץ. יעדע וואסער האט עפעס זאלץ. אבער למעשה, כמעט יעדע איינער, איך מיין יעדע איינער האט שוין חרטה געהאט, יעדע איינער זאגט אז ס'איז גוט, און ממילא יאכלו ענבים וישבעו, און go and enjoy it. יא, I guess. Okay. געשטאנען אין די משנה, אויב די נקעים אדער די סלעים, די שטיינער אדער די ditches זענען געווען פחות מכאן, ווייניגער פון 10 טפחים, נמדדין עמה, ווערט עס measured און פארקויפט צוזאמען מיט די rest פון די פעלד. אמר רבי יצחק, טרושים, די שטיינער וואס מען רעדט וועגן, שאמרו וואס מען האט געזאגט אין די משנה, אז זיי ווערן included מיט די פעלד, איז נאר ווען די שטח איז אויסגעשפרייט on a small territory, ארבעת קבין. די שטיינער וואס איז included אין די פעלד, קען נישט זיין אויסגעשפרייט מער ווי א area פון 4 קב פאר בית כור. טאמער גייט עס מצרף זיין, גייט די שטח זיין גרעסער פון 4 קב, איז עס נישט included. In other words, ס'איז איין פינף און פערציגסטל פון די גאנצע פעלד. Let me confuse you, לאמיר זען ווער עס וועט מיטהאלטן. א כור ווייסט מען האט 30 סאה. יא, so far so good? That's a given. א סאה האט וויפיל קב? Come on, come on, you know this stuff. זאגסט אין די יוצרות. שטייט אין די יוצרות. פון שבת הגדול. כ'מיין אזוי. כמעט זיכער. קיצור, ס'דא 6 קב אין א כור. ס'איז 6 קב אין א סאה. So א כור האט 30 סאה, יעדע סאה האט 6 קב. So וויפיל קב איז דא אין א כור? 6 times 30 is how much? 180. דער בוך אלט מיט. געוואלדיג. So 180. So 6 times 30 is 180. פיר חלקים פון 180 איז וויפיל? Divide 180 in 4. Is 45. 45. 4 times 4 is 160. 45. יא, יא, זייער גוט, זייער גוט. It's 45. קומט אויס, די חשבון איז 145. איין, שולן דאס, אמאל האט מען געזאגט עפעס אנדערש. דו זאגסט עפעס, 145. 45? 145. I don't know. Anyway. Only one. There's only 145. ווייס איך וואס די ווי די פוס, I have no idea what you're saying. So על כל פנים, so בית, אמר רבי יצחק, טרושים שאמרו איז נאר בית ארבעת קבין, טאמער איז אויף א territory פון 4 קב. טאמער איז אבער ווייניגער פון די, טאמער איז מער אויסגעשפרייט, that's די גאנצע חשבון, דאמאלס קען עס נישט זיין measured מיט דעם. אמר רב עוקבא בר חמא, והיא, אפילו די שטיינער וואס זענען אויסגעשפרייט אויף 4 קב, וואס מען זאגט אז זיי זענען included מיט דער פעלד, איז דווקא כשמובלעין ווען זיי זענען אויסגעשפרייט, בחמשת קבין אויף at least 5 קב. But, טאמער זענען אויף א קלענערע שטח, דעמאלס זענען זיי נישט included מיט די rest פון דער פעלד. אויב זיי זענען condensed אויף א קלענערע territory ווייניגער פון דעם, ווייניגער ווי 5 קב, איז א חתיכה מכובדת, א חשוב'ע שטיקל, און ממילא ווערט עס נישט בטל. ס'האט א נאמען פאר זיך, ס'איז א חשוב'ע זאך פאר זיך אליין, קען עס נישט בטל ווערן צו די rest פון די פעלד. Now, רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, ווי דאס וואס מען זאגט אז די סלעים זענען זיך מצטרף צו 4 קב, זענען זיי included מיט די rest פון די פעלד, דאס איז דווקא כשמובלעין ברובה של שדה. אויב דו גייסט האבן די שטיינער צוזאמגעלייגט, אויסגעשפרייט אויף 16, אויף מער פון האלב פון די פעלד, דעמאלטס זענען זיי נאך included. טאמער זענען צוזאמגעלייגט מער פון דעם, מער אויף א קלענערע area, דעמאלטס זענען זיי נישט נמדד מיט די rest פון די פעלד. Correct, ער איז מער מחמיר. ער איז מחמיר אויף שיטת רב עוקבא בר חמא, ווייל ער האלט ס'איז נישט גענוג ס'זאל זיין אויסגעשפרייט אויף 5 קב, ס'הייסט נאך אלץ א condensed מער ווי גענוג אז ס'זאל הייסן א separate entity. נאר כדי ס'זאל נישט זיין, ס'זאל בטל ווערן צו די פעלד, דארף עס זיין אויסגעשפרייט על כל פנים אויף רוב פון די 30 סאה. So דאס מיינט, אויסגעשפרייט אויף וויפיל? What's the minimum to make things easier? 15 וואלט געווען האלב. רוב וואלט געווען 16. So דארף עס זיין אויסגעשפרייט at least אויף 16 סאה. So רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, והיא דכשמובלעין ברובה של שדה. טאמער ס'איז ווייניגער פון דעם, ס'איז אזוי condensed, הייסט עס א חשוב'ע שטיקעלע קרקע פאר זיך אליינס, און ממילא גייט עס נישט בטל ווערן. ווייל רבי חייא בר אבא האט געזאגט אין נאמען פון רבי יוחנן, די 4 קב פון די סלעים דארף זיין אויסגעשפרייט אויף רוב פון די בית כור, at least 16 סאה to make the numbers easier. ואי רבי חייא בר אבא. וואס וועט זיין אויב רובן, רוב פון די פיר קב סלעים זענען אויסגעשפרייט במיעוטה, אויף די קלענערע חלק, די 16 אמה וואס מאכט עס פאר רוב פון די פעלד, אויף די קלענערע חלק פון די האלב, אדער מיעוטן, אויב א חלק פון די שטיינער, די קלענערע חלק, ברובה זענען אויסגעשפרייט אויף די גרעסערע, מאי, וואס איז דעמאלס די הלכה? In other words, אויב רוב פון די ד' קב, לאמיר זאגן צוויי און א האלב קב, איז אויסגעשפרייט אויף א קליינע שטיקעלע קרקע, לאמיר זאגן פון פינף סאה, קלענער פון פינף סאה, און די rest one and a half איז אויסגעשפרייט אויף 11 סאה, איז דאס גענוג אדער נישט? היות למעשה סך הכל האסטו פיר קב אויסגעשפרייט אויף 16 סאה, איז that enough אדער נישט? און די גמרא גייט בלייבן ביי א תיקו, מען בלייבט ביי א שאלה, מען האט נישט קיין תירוץ, אונז האבן מיר נישט פושט געווען די שאלה. So לאמיר צוזאמנעמען, אונז האבן מיר דא דריי דינים לגבי א בור וואס איז נישט טיף 10 טפחים. אונז האבן געלערנט אין די משנה אז זיי ווערן בטל צו די פעלד. די ערשטע זאך איז אויב די גאנץ אלע בורות צוזאמען זענען מער פון פיר קב, איז קלאר אז ס'ווערט נישט בטל צו די פעלד, אפילו זיי זענען זייער זייער אויסגעשפרייט. number two, אויב זיי זענען אלע צוזאמען ווייניגער ווי ד' קב, אפילו זיי זענען completely condensed אויף איין area, ווערן זיי נאך אלץ בטל, ווייל היות ס'איז אזוי condensed, איז עס א חשוב'ע זאך. number three, אויב ס'איז exactly ד' קב, האבן מיר געהאט צוויי שיטות. די ערשטע שיטה האט געהאלטן ס'דארף זיין אויסגעשפרייט אויף א שטח פון א קב פון פינף קב אדער מער. די צווייטע שיטה האט געהאלטן ס'דארף זיין אויסגעשפרייט אויף 16 קב ווייל ס'דארף זיין רוב פון די פעלד, טאמער נישט, נישט. בעי רבי ירמי', האט רבי ירמי' געפרעגט א שאלה, קג עמוד ב'. אויב די שטיינער זענען אויסגעשפרייט כשיר, אזוי ווי א bracelet, מאי. So לאמיר picture ן א פעלד, א square פעלד, און לאמיר טראכטן פון די היינטיגע vacuum cleaners וואס גייען automated, right? They get the territory, זיי קענען גיין הין און צוריק, זיי figure out how to do it. היות ס'דא אזויפיל שטיינער, גייט דער מאשין ווערן dizzy. Right? ער גייט אריינהאקן פון רעכטס און לינקס, ער גייט צודרייט ווערן, ס'גייט נישט ארבעטן. מאי, איז דאס גענוג א הפסק אז ס'זאל נישט, ער זאל דארפן געבן א צווייטע שטיקעלע קרקע אדער נישט? So לאמיר טראכטן, די יעדע שטיקעלע פון די bracelet chain, יעדע diamond איז נאך א שטיין, היות ער קען נישט פארן אויף איינמאל, he's gonna get into trouble. How about כשורה? ס'איז א גלייכע שורה, מאי, וואס איז דעמאלטס די הלכות? לאמיר טראכטן פון א פעלד וואס איז 100 by 100, דא איז דא א שורה פון שטיינער אינמיטן וואס צוטיילט די צוויי פעלדער, so יעצט גייט נישט די מאשין קענען שניידן, די בהמה גייט נישט קענען אקערן ווי א נארמאלע מענטש, מען פלעגט אקערן usually שתי וערב across די גאנצע פעלד, און נאכדעם די פארקערטע horizontal צו, גראדע פארקערט, horizontal צו vertical, פון אויבן ארויף, אראפ, אראפ, פון אראפ, פון אויבן אראפ, און נאכדעם פון רעכטס צו לינקס און פון לינקס אויף רעכטס, so די שטיינער גייען זיין אין די וועג, since דא די line אינדערמיט קען מען נישט גיין. How about איצטדינין? איצטדינין איז די שורש פון די ווארט, ווי זאגט מען א stadium אויף עברית? איצטדיון. איצטדיון. So דאס איז די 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 natural, די original ספארט וואס מען פלעגט טון אין די stadiums, איז געווען bull fighting. So טאמער ס'איז אזוי ווי די הענע, וואס? מיט humans. מיט, דאס איז געווען א separate sport, humans. No, with humans, not just bull fighting, they used to put humans with animals. Okay. עס גייט נאך אן היינט, דאכט זיך מיר. ס'איז דא פלעצער ווי bull Spain. יא. Yeah, in the Colosseums, they used to put humans with wild animals. Yep. Now you have it on the streets of New York. Some wild animals. So על כל פנים, so די די הענע פון א פון פארשידענע חיות, מען קוקט אין די picture, די צווייטע picture פון די פון די רשבם, ס'איז אזוי ווי צוויי הענע, so טאמער די די שטיינער זענען געווען אויסגעשירעט אזוי ווי די צוויי גרויסע הענע, bottom line, מען קען נישט פארן און אקערן די גאנצע פעלד, מאי, איז עס א פראבלעם אדער נישט? דרך עקלתון מאי, טאמער ס'איז אזוי ווי א zigzag, הין און צוריק, ס'גייט צוויי מאל הין און צוריק, וואס איז דעמאלטס די הלכה? בלייבט די גמרא ביי אלע שאלות, תיקו, מען בלייבט ביי די ביי א תירוץ און מען האט נישט קיין תירוץ און ממילא האט מען נישט פושט געווען די שאלה. So, די עלטער זיידע פון רבי דוד שמואל, זיין טאטע'ס טאטע, וואס הייסט רבי אפרים צבי, זיין טאטע זיין טאטע איז געווען אין די American Army during World War One, למעשה איז ער נישט געשיקט געווארן קיין קיין צו fighting אבער ער איז געווען stationed אין upstate New York, האט ער געזאגט אבער אז מען האט זיי געטרעינט אז ווען מען לויפט, ווען מען לויפט אוועק, זאל מען אלעמאל לויפן zigzag, עקלתון, פארוואס? ס'איז סאך שווערער צו שיסן ווען די מענטש גייט הין און צוריק, it's much harder to aim and get a good aim. די יארן שפעטער, ער האט געשפילט מיט די אייניקלעך, מיט די אור-אייניקלעך, האט ער אלעמאל, ער איז דאך אלץ געווען programmed, מען לויפט, גייט ער zigzag, גייט מען הין און צוריק. עס איז געווען עפעס א אידישע store, א deli upstate, וואס מען פלעגט דארטן קויפן, האט ער געהערט ווי די אידישע owner זאגט צו די ווייב, געב אכטונג אויף די ערלים דא זאלן נישט לקח'נען קיין זאכן. רופט ער זיך אן אז פון דעם ערל קענסט דארפסטו נישט מורא האבן. So, פארשטיי איך, ער האט זיך געפרייט אז ער האט געטראפן א איד און ער האט אים מקרב געווען. און ער האט געהאט א געוואלדיגע טובה דערפון. א nine months later, ווייס נישט. Okay, anyway. זאגט די גמרא ווייטער, תנא. ר' נפתלי האט מענטשן צו מענטשן וואס קענען ענדיגן א דרשה מיט א perfect landing, you come down slowly slowly and then soft landing and you move on, some people just go crash down, ווייסטו, literally אזוי, so instead of going crash, ענדיגט ער צו nine months later. שוין, מ'פארט ווייטער. תנא האבן מיר געלערנט אין א ברייתא. אם היה סלע יחידי, טאמער ס'איז געווען איין שטיין נאנט צו די border, אפילו כל שהוא, אפילו ס'איז געווען זייער זייער קליין, ס'איז געווען קלענער פון ניין טפחים, ס'איז געווען ניין קלענער פון 10 טפחים, ווייניגער ברייט פון 4 טפחים, וואס בדרך כלל צוטיילט עס נישט קיין רשות פאר זיך אליינס, אבער היות ס'איז ממש ביי די border, אין נמדד עמו, דער מוכר קען נישט אנהייבן ציילן די קרקע נאר פון נאך די שטיין. נעם ארויס די שטיין פון די חשבון און הייב אן measure ן פון נאכדעם, it's not included אין די regular sale. סתם אזוי א קליינע שטיין איז included אין די מכירה, but היות ס'איז ממש ביי די border זאגט מען הייב אן נאך די שטיין. ואפילו היה ואם היה סמוך למיצר, אפילו און טאמער ס'איז געווען נאנט צו די gate, אפילו כל שהוא, אפילו טאמער די שיעור איז א פיצי פיצי amount, אין נמדד עמו קען עס נישט זיין included אין די sale, נישט נאר די שטיין וואס איז אינדרויסן פון די property ווערט נישט אריינגערעכנט, נאר אפילו די שטיין איז inside איז עס אויך א הפסק כאילו און ממילא it's not included אין די sale. בעי רב פפא וואס וועט זיין מפסיק עפר בינתיים, טאמער צווישן די שטיין און די rest פון די פעלד איז א little space, ס'דא א הפסק פון ווייניגער פון דריי טפחים צווישן די שטיין וואס איז אין די פעלד צו די gate, מאי וואס איז דעמאלס די הלכה? איז עס considered סמוך צו די מיצר אזוי ווי אונז ווייסן מיר ס'דא א דין לבוד everything less than three טפחים ווערט בטל, אויב אזוי it should be considered part of it, אדער נישט, תיקו בלמ ו די שאלה מ'קען עס נישט פושט זיין. ס'דא ראש ישיבות וואס א גאנץ יאר פארשטייט זיך זענען געזעצן אויבן אן מיט די אייגענע שטענדער פארקערט אויסגעדרייט צום עולם ביים מזרח זייט און מאי אלול פלעגט מען אריינרוקן די שטענדער אריין צווישן די אנדערע תלמידים זאל זיצן צווישן יעדע איינער, זיי האבן געזאגט אז מ'זיצט אליינס וועט מען מיך דן זיין אליינס, I'll get into trouble, rather זאל מיך בתוך עמי אנכי יושבת I won't have a problem. סאו צו די שאלה, א שטיין וואס ליגט אויף די זייט, איז ער considered separate אדער נישט? די ממש די שמועס. אבער סטעפאנסקי went on a rant, מען זעט דא וועגן וועגן שניידן די גראז, וועגן אקערן די פעלדער, מען קענען גיין גלייך די גאנצע פעלד, האט ער גערעדט וועגן די ענין פון רציפות, אמאל א מענטש זעצט זיך אוועק לערנען, איך רעד פון מיר אליינס, איך האב די זעלבע נסיון, איך בין זיכער טייל מענטשן וועלן קענען relate ן צו דעם, ווען מען לערנט א האלבע שעה straight אן ארויסנעמען די טעלעפאן איז עס אינגאנצן א אנדערע לערנען ווי מיטן ארויסנעמען די טעלעפאן, מען לערנט שבת איז עס אינגאנצן א אנדערע לערנען, פארוואס מען האט נישט די הפסק די גיין בהמשך, איין לאנגע המשך קען מען אויפטון סאך סאך מער. When I have a problem to finish, it's appropriate. But וואס הייבסטו אן מיט דעם? בעי רב אשי. געוואלדיג. Come more often please. בעי רב אשי. טאמער דו גייסט זאגן אז די הפסק פון אביסעלע ערד צווישן די שטיין און די gate איז considered א הפסק, די שטיין איז considered part פון די פעלד, וואס וועט זיין אז עפר מלמטה וצין מלמעלה? לאמיר זאגן א ice cream cone שטיין, so אונטן איז די ערד נאך connected, ס'נאך דא space וואס connect די ערד צו די rest פון די פעלד, אבער אויבן above ground איז דא א separation, די שטיין מאכט א גאנצע הפסק, אדער פארקערט, עפר ס'דא אביסעלע ערד, ווייניגער ווי דריי טפחים מלמעלה, וצין מלמטה די שטיין אונטן, מלמטה איז דארטן סאך גרעסער, and it separates ביז ממש ביי די גבול, מאי וואס איז די הלכה, תיקו בלמ ביי די שאלה. ס'איז די הייליגע משנה. אז ער זאגט בית כור עפר אני מוכר לך, איך פארקויף דיך א בית כור, מידה בחבל, exactly, in other words, כ'גיי ברענגען א surveyor, כ'גיי ברענגען א appraiser, מ'גייט עס measure ן exactly, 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 so ווען דו זאגסט צו די ווערטער מידה בחבל מיינט דו ביסט מדקדק אויף די exact measurements, די specific footage, אלעס זאל זיין פונקטליך, אויב אזוי, פחת, טאמער דער מוכר האט אראפגענומען אפילו ווייניגער א פיצי פיצי amount כלשהי, ינכה דארף מען adjust ן די פרייז. אונז האבן גע sign ט contract איז געשטאנען exactly. Exactly מיינט פונקטליך without anything extra. הותר טאמער האט ער געגעבן אביסל עקסטרע כלשהי, יחזיר דארף דער לוקח צוריק געבן די עקסטרע צו דעם מוכר. נאר ואם אמר, אויב דער מוכר האט געזאגט, הן חסר הן יתר, אזוי בערך, נישט נישט אזוי מקפיד, איז אפילו פחת רובע לסאה, אפילו א פערטל קב פאר יעדע סאה, או הותר רובע לסאה פאר יעדע סאה, הגיעו די sale איז still a good sale, ווייל דאס איז א amount וואס מען, ס'איז א נארמאלע זאך מען זאל מוותר זיין, מען גייט נישט אזוי מקפיד זיין. טאמער די שטח וואלט געווען יותר מכאן, מער פון א בית כור, מער פון א פערטל קב פאר יעדע סאה, יעשה חשבון דארף מאכן א חשבון, און ער גייט באצאלן פאר די מוכר פאר די property, די לוקח גייט דארפן ארויסנעמען א טשעק פון טאש און באצאלן פאר דעם. מהו מחזיר לו, וואס גייט ער אים צוריק געבן? מעות, cash only, נישט די קרקע, נאר דווקא דווקא cash. נאר ואם רצה אויב די מוכר וויל, אויב די מוכר decides מחזיר לו קרקע קען ער זאגן איך וויל צוריק באקומען די cash, אויב די מוכר וויל cash אבער וויל די קרקע, אויב ער וויל קרקע קען ער זאגן איך וויל קרקע, איך וויל cash קען ער זאגן איך וויל cash. נאר ולמה אמרו מחזיר לו מעות אז מען גייט צווינגען די לוקח צוריקצוגעבן cash, לייפות כוחו של מוכר אז די upper hand איז אלעמאל ביי די seller. וואס? האט ער נישט געהייסן געבן אזוי? נישט קיין חילוק, דאמאלס געב צוריק cash. פארוואס קען ער פארלאנגען וואס ער וויל? ער קען דאס, ער איז דער וואס decide ט און דער לוקח גייט זיך דארפן צושטעלן. זאגט די גמרא, שאם שייר בשדה בית תשעה קבין, טאמער די קרקע וואס מען האט איבערגעלאזט קומט אן צו די amount פון 9 קב, so די משנה גייט מחייב זיין די לוקח דארף קויפן די עקסטרע קרקע, whatever it should be, right? So טאמער די משנה גייט זאגט אז מ'איז מחיוב צו באצאלן טאמער ס'איז 7.5 קב פער כור. נאר טאמער די שיעור קומט אן צו 9 קב פאר די כור, איז די לוקח נישט מחיוב צו באצאלן צו קויפן די קרקע, די עקסטרע קרקע, ער קען עס צוריקגעבן צו די מוכר, ווייל די פעלד איז גענוג אז ס'זאל זיין א separate פעלד, it's א entity פאר זיך, א separate EIN number לאמיר עס רופן, א separate lot number, יא, א separate lot number, מ'קען עס צוטיילן די lot. ס'האט א חשיבות פאר זיך אליינס, האסט אים נישט בא'עוול'ט. so די משנה לערנט אונז אויס דריי שיעורים. ביז 7.5 קב איז כאילו האסט מוחל געווען. מער פון 7.5, ווייניגער פון 9, צווינגט מען די לוקח צו באצאלן פאר דעם. 9 און מער גייט די לוקח צוריקגעבן די קרקע. Now, אויב א גינה, just like ביי א פעלד איז דא די amount, די דריי numbers, איז ביי א גינה דא similar, בית חצי קב, טאמער ס'איז געווען די שיעור א האלבע קב, so א garden איז גענוג סאך ווייניגער. So די שיעור פון א פערטל קב פאר א סאה גייט אן ביי א פעלד, ביי א garden אזוי ווי ביי א פעלד. און ביי א פעלד, ביי א garden, איז אויך דא, טאמער ס'איז מער פון די שיעור הייסט אז אביסל מער האט מען מוחל געווען, אבער גרעסער פון די שיעור הייסט נישט קיין מחילה. Now, היות ביי א garden, אפילו ביי א האלבע קב, קען מען איינזייען, ס'איז נארמאל, מ'טרעפט מענטשן זייען איין potatoes, איך ווייס, tomatoes, אויף א קליינע שטיקעלע קרקע, right, אפילו א קליינע שטיקל, אויב אזוי, טאמער די קרקע קומט אן צו די שיעור פון א חוץ, פון א האלבע קב, האבן די חכמים נישט מחייב געווען די לוקח זאל באצאלן פאר דעם, ווייל דער מוכר קען עס צוריק נעמען און איינפלאנצן פאר זיך אליינס, ער פארלירט גארנישט דערפון. טאמער ס'איז אבער מער פון א פערטל קב פער סאה און ווייניגער פון א האלבע קב, גייט מען צווינגען די לוקח צו קויפן די עקסטרע קרקע. So ביי א גארטן פון א האלבע קב איז די שיעור וואס מען קען נאך בטל ווערן ווען לוקח זאגט הן חסר והן יתר. די זעלבע זאך אויב ס'איז געווען די שיעור פון א האלבע קב, איז א מקום גינה פאר זיך אליינס און ממילא דארף די מוכר עס accept ן ווען ער געט עס אים צוריק whether he likes it or not, ער קען נישט זאגן איך וויל דווקא cash, ניין ס'איז א חשוב'ע זאך פאר זיך אליינס קענסט עס צוריק נעמען. וואס איז די מקור צו די הלכה? וכדברי רבי עקיבא בית רובע, אזוי ווי די ווערטער פון רבי עקיבא ביי א פערטל קב. So, די שיטה פון רבי עקיבא איז לגבי א משנה, וואס האבן געהאט אין אנהייב מסכתא דף י"א עמוד א'. רבי עקיבא האט געהאלטן אז איינער קויפט א גארטן וואס וואקסט דארטן א בית סאה, איז ער נישט מחיוב צו קויפן די עקסטרע קרקע, ווייל די עקסטרע ביז א פערטל קב, נעם איך אן אז דער מוכר האט מוחל געווען און ער איז מוותר אויף דעם. טאמער ס'איז מער פון א פערטל קב, דארף מען עס צוריקגעבן צו די מוכר. האלט רבי עקיבא, די possibility פון מחייב זיין די buyer צו קויפן די עקסטרע קרקע איז נאר ווען ער האט געקויפט א קליינע גארטן קלענער פון א בית סאה, לאמיר זאגן א האלבע סאה, דעמאלס איז די שיעור וואס מען לאזט איבער ס'איז כאילו ער האט מוחל געווען א פערטל, האלב פון א פערטל קב, אין other words א אכטל פון א קב, אבער אויב ס'איז מער פון דעם איז די האט ער נישט איז די יתר נישט האט ער נישט מוחל געווען, טאמער ס'איז ווייניגער ווי א פערטל קב דארף די קונה צוריק געבן די עקסטרע פאר די פאר די seller. אזוי האבן געשמועסט אויבן ס'דא דריי שיעורים, right? ס'האבן געשמועסט די ערשטע שיעור וואס איז בטל סיי טאמער ס'איז אביסל מער סיי טאמער ס'איז אביסל ווייניגער, נאר מען טוט טאמער די ס'איז מער פון די שיעור דארף ער עס צוריק געבן, אבער היות נישט פאר א שיעור חשוב גייט מען צווינגען די לוקח צו שרייבן א טשעק און באצאלן אויף דעם. די דריטע איז שוין אזא שיעור חשוב אז ס'הייסט אזוי ווי א garden פאר זיך אליינס, צווינגט מען די מוכר זאל עס accept ן נאר זאל צוריק נעמען די קרקע אן צו באצאלן. היות רבי עקיבא האלט אז ווען מ'רעדט וועגן א גינה, טאמער ס'איז א פערטל קב, הייסט עס אז א חשוב'ע גינה פאר זיך אליינס, אויב די מכירה איז געווען א סאה וואס די דין איז א פערטל קב ווערט בטל ביי דעם, טאמער ס'איז מער פון די שיעור גייט עס הייסן אזוי ווי א גינה פאר זיך אליינס און די מוכר גייט עס דארפן צוריק נעמען. קומט אויס די מיטל מדריגה איז נישט נוגע ביי א גינה, חוץ טאמער די גאנצע מכירה איז געווען א האלבע סאה און די שיעור פון די מכירה איז א פערטל רובע which equals צו א שמינית, right? א האלב פון א רובע איז א, נישט א פערטל רובע, האלב פון א רובע איז א אכטל, דעמאלטס אביסל, טאמער ס'איז אביסל מער פון דעם ווערט עס נישט בטל ווייל ס'איז א שיעור, ס'איז צו פיל פאר די שיעור וואס זאל בטל ווערן, אבער ס'הייסט נישט קיין גינה פאר זיך אליינס, ער זאל קענען צווינגען די מוכר זאל עס accept ן, וואס גייט מען טון? דער לוקח גייט דארפן שרייבן א טשעק פאר דעם און באצאלן פאר דעם. ביי די פונקטליכע מענטש וואס גייט פונקטליך, יחזיר מיינט וואס? געלט אדער קרקע? די קרקע. לכאורה די קרקע. Now, כדברי רבי עקיבא בית רובע אז מחזיר לו את הקרקע, די עקסטרע מען גייט אים נישט קענען צווינגען ער זאל עס קויפן, היות ביי די שיעור, דער מוכר פארלירט נישט מיט דעם וואס ער געט עס אים צוריק, ס'איז גענוג גוט מען זאל עס קענען איינזייען, האבן חז"ל נישט געצווינגען אז מען זאל צווינגען די לוקח צו באצאלן פאר די עקסטרע קרקע, נאר טאמער ער וויל, גייט ער עס צוריק געבן פאר די מוכר. טאמער ער וויל עס נישט גייט ער עס צוריק געבן צו די מוכר. קומט אויס פון די סיבה. וואס מען האט פון די תקנה אז מען האט געצווינגען די לוקח צו קויפן די קרקע איז כדי שטערקער צו מאכן די power פון די מוכר, ער זאל נישט בלייבן קרח מכאן קרח מכאן מיט א שטיקעלע קרקע וואס מען קען נישט איינזייען. so אויב די מוכר גייט וועלן קען ער מוותר זיין אויף די זכות און זאגן איך וויל צוריק די קרקע, he could decide what he wants. ולא את הרובע, דער וואס קויפט א שטיק, דער וואס געבט צוריק א קרקע, נישט נאר די extra above above פון די extra amount, נאר דאס איז דא א חלק וואס מ'איז מוחל און then דער איז די amount וואס, okay that was too much. once דו גייסט שוין צוריק גיין האבן שוין געהאט צוגעברענגט אין די גמרא, ולא את הרובע בלבד הוא מחזיר, נישט נאר די חלק, אלא את כל המותר, everything extra קען ער צוריק געבן, on that note have a wonderful evening and thank you for listening.